Eilífur Logi tók upp síman. En hvaða númer á hann að hringja í? Í 112, já, alveg rétt hjá ykkur sem sagði það. Mikki Mús kom brunandi á slökkubílnum. Já, ég takk á þér. Og meðan kom Superman fljúandi og blés eldinn burt með ofur kröftanum sínum. Köttur úti í mýri, sett upp á sig stýri og úti er ævintýri.